Николай Заболоцкай «Кыыс үөрүүтэ» кэпсээн Өксүүнүйэ бүгүн кыыһын сүтэрэн кэбистэ. Кыыһа мааҕын сарсыарда оскуолаҕа барбыта, ол айыыта онон күүт мэлигир, күүт мэлигир. Эбиэт буһан баран илдьирийдэ, илдьирийэн ааһан уолла, ону ааһан сойдо. Барбыт киһи кэлиэх кэмэ буолла да кэлбэтэ. Ханна улдьааран хаалла диэн бастаан эмээхсин мөҕүөх курдук буолла, кэнники куттанан барда. Аҕамсыйа барбыт билигин пенсияҕа олорор ыарытыган огдообо дьахтар соҕотох биир кыыстааҕын сүтэрэн куттанара да баа буолуо дуо. Кини өрө олорор куруһубатын ньилбэгэр ууран баран толкуйдаан көрдө. Кыыһым хайдах эрэ моһуогурда ээ дии санаата. Суох, моһуогурдаҕа бүтэһиктээхтик түмүктэннэ. Тохтуу биэрдэ. Бу санаан көрдөххө оһол да элбэх буолсу. Мэник оҕо уйуһуйбут сыарҕалаах акка да былдьатыыһы, ытырык да ыт тутууһу, Бу халтараан саҕана тротуар да тэҥнээх буолсу, онуоха эбии сорох хаптаһыннары бэйэлэрэ да күөрэ-лаҥкы түһэннэр эчи улахан да киһи эчэйиэх курдук. Оттон массыына «Һуу» диэтэ эмээхсин чараас сирин сүрэҕин харбанна. Ситэ дьуулатыан иһин ханна эрэ кырдьык массыына мэҥирээмэхтээн баран өрө куугунаан курулаан ааста. «Уу, уу эмиэ улахан кутталлаах, баҕар өрүскэ» дии санаан иһэн тохтоото. Өйдөөбүтэ хаар хамсыы муус уулла илик эбит. Өрө тыынан баран курда Турда, куруһубатын остуолга бырахта, уон сыл сүтэрбэккэ илдьэ сылдьан өлбүт иннэтэ муостаҕа кылыр гына түһэн, ойбохтоон баран муоста быыһыгар быыһыгар кыл мүччү түһүөхчэ түспэккэ биэрэҥнии сытта. Өксүүнньэ ону харайбакка ыалларыгар таҕыста. Өрөн испит куруһубата остуол кытыытыгар биллэҕэ түһэн сайыспыттыы сынньалаҥ санньылыҥныы хаалла. Өксүүнньэ онно эргиллэн көрбөтө. Тахсыбыта ыаллара аайы чэйдии олороллор. Мин кыыһым бу диэки биллибэтэ ини. Эчикийэ суох, Суох манна, дьиэлээх хотун кыыс кырдьык суоҕун итэҕэй диэбиттии дьиэтин иһин эргим-ургум көрүтэлээтэ. Кыыс маҥан сарсыарда оскуолаҕа баартын хойутаабытын сүтэн хаалтын ийэ долгуйбут куолаһынан кэпсээтэ. Хойутаабыт буолан оччоҕо, кырдьык, тоҕо эрэ хойутаатаҕа дии, дьиэлээх киһи Өксүүнньэ кэпсээн болҕомтолоохтук түмүктээтэ. Итиннэ ким да утарбата, кыыс тоҕо хойутаабытыгар кэлэн хайдыһыы буолла. Баҕар, доҕотторугар баарта буолуо. Ээ, оннук буолуо. Урут сылдьар этэ дуо? Эчи суох, уруога эрэ бүттэр дьиэтигэр тыл кыыны тыынынан тэбинэн кэлэр оҕо этэ, Өксүүнньэ аһыннарар куолаһынан саҥарда. Ээ, оччоҕо кэбис, кыыскыт биир эмэ оҕону кытта киинэҕэ бардаҕа дии, дьиэлээх хотун быһаарбыт омунугар баттаан имириммэхтээн, тараҕын оҥостон махтаан ылла. Ким эрэ ити быһаарыыга сөбүлэммэккэ хайа мунан хаалта буолаарай диэн тыл кыбытан көрөөрү гыммы оҥостубута сонно тута саҥата суох ытылынна. Кыыс куоракка үөскээбит, онон муннун хайдах да сатааммат эбит. Өр кэпсэттилэр да ханнык да быһаарыыга кэлбэтилэр, сөптөөх түмүккэ кэлээйэбит диэн кэпсэтэн истэхтэрин аайы көрдүүр кыдьыктарыттан эбии ыраатан истилэр. Үүттээх итии чэйгэ кэпсэтии бэйэтэ да тахсымтыа муҥнаах, онон дьоно уйаара-кэйээрэ суох кэҥээри гыммыттарын билэн дьиэлээх Уйбаанчык саҥа өй угарга оҥоһунна. Чэ туох да диэн, кыыскыт оскуолаҕа тардыллыбыта буолуо. Инньэ диэн баран улаханы быһаарбыт киһи быһыытынан быар кустан кэбистэ. Ээ, эттэххинэ оччоҕо тоҕо онно бачча хойутуур? Эн ону миэхэ эт, дьиэлээх хотун оҕонньоруттан ыйытта. Тугу этэр диэн мустубут дьон Уйбаанчыга одууластылар. Уйбаанчыктара буоллаҕына кыһалҕатыгар оскуолаҕа үөрэммэтэх даҕаны, үөрэтэн да көрбөтөх, муҥар остуорас даҕаны буолбатах. Онон уруок кэнниттэн оскуолаҕа туох буолуохтааҕын туохтан тардыллан тардылык тахсыбытын дьуугулаан билбэтэ. Ол иһин мух-мах буолан умуллан хаалбыт удьурхай хамсатын оборбохтуу сатаата. Оттон оонньууллар ини, оонньуу эҥин буолта буолу диэтэ. Ити кэнниттэн мөккүөр эбии сытайда. Биһи дьоммут мөккүөрдэрин үгэнэ буолан эрдэҕинэ Өксүүнньэ, кыыһа Таня суумкатын таһынан кыһыл көмүс суруктаах кинигэ кыбыныылаах дьиэтигэр сүүрэн дьэргэйэн киирбитэ. Ааны тэлэйэ баттаат, «Ийээ, диэбитэ да саҥата суох этэ. Саҥа суох этэ. Арай таас иһиттэр эрэ чап-чараастык ийээ диэн үтүктэн чаҥкынаспыттара. Оҕо үтүлүгүн бэргэһэтин устаат, соннуун, суумкалыын туран аҕалбыт кинигэтин халыҥ таһын арыйбыта. Бастакы сирэйгэ удьуруйбут баттахтаах икки сыҥааҕын батыһа сулардыы үүммүт көп бытыктаах эрдэ эрдээхтик турулуччу өрө көрөн олорор киһини одууласта уонна өрө эккирии түһээт кинигэни түөһүгэр кууспахтаата. Онтон хат көрөн баран Александр Сергеевич диэн сибигинэйдэ. Уонна кыыс Пушкин портретын курдук туттан өрө кэҕис гынан баран бэйэтин тылынан сахалыы аахпыта. Мин памятник туруоруннум айар тылбынан, киниэхэ суол сабыллыа суоҕа норуоттан, өрө үүнэн үрдээн кини бардам баһынан Александр Столпатын куотта. Онтон турбахтаа, турбахтыы өрө тыыммахтыы түһэн баран эттэ: «Мин уһуннук таптатыам бар дьоммор, норуоппар, үтүө иэйиилэри лиранан уйгуурдан, дохсун үйэбэр көҥүлү туойбуппар умсубут биэһин уруйдаан». Кырдьык эппиккин, Александр Сергеевич, эн туойбут көҥүлүҥ кэлэн турар. Омук-омук барыта миигин бэйэтин тылынан ааҕыа, арбыа диэбитиҥ. Ол туолла. Эн туойбут көҥүлүм миэхэ, саха быыкаа кыыһыгар эйигин туттарда. Бу уруйбун-айхалбын үөрдэхпин, үөрдэхпин диэн кыыс бүгүн бириэмийэтин ыларыгар эппит тылын өйдөөтө. Кинигэтин оргууй кууһан илдьэн тобугар ууран олордо, арыйбахтаата. Онтон ыл диэн быысапкалаах маҥан сыттыгын анныгар кистии ууран кэбистэ. Бу Пушкин хаһан эрэ айбыт куруук эдэр саҥа Татьяната. Кыыс ийэтин күүппэхтээтэ. Ийээ, миэхэ туйгунук үөрэнэм иһин Пушкин өлбүтэ 100 сыла туолуутун ытыктыыр күҥҥэ бириэмийэ кэллэ диэн кэпсиэн баҕарбыта сүрдээх этэ. Ону баара ийэтэ сүтэн хааллаҕа. Куукунаҕа баран сойбут эбиэти киллэрэн тэриэлкэтигэр миин кутунна, аһыам дуу, күүтүөм дуу дии санаамахтаата, ньуоскатын остуол лоһугураппахтаата, онтон чэ аһыы олоруохха диэн аһаан-сиэн мотуйбутунан барда. Аччыктаан кэлбит кыыс ньуоската күөрэҥнээмэхтээн эрэр бириэмэтигэр биһи дьоммут мөккүөрдэрэ үрдүк чыпчаалга тахсыбыта. Ханна-ханна кыыһы тириэппэтилэр. Дьиэ кырыысатыгар таһааран халтарыттылар, ийэ ону сирэйин саба тутунна. Иһирдьэ киллэрэн оһох угаһарыгар төбөтүн хампа оҕустардылар, ийэ итиннэ бөттө. Онтон аны туох да бокуойа суох массыынаҕа олордон Намҥа атаардылар, сорох Чурапчылатта хоһугар эрэ аҕалбатылар. Кэлэн-кэлэн Өксүүнньэ эмээхсин бөтүөхтэс буолан хаалла. Кэмниэ кэнэҕэс кыыстара тотон бүтүүтүн саҕана туох да быһаарыыга тиксибэккэ эмээхсин таһырдьа ыстанна, кыыһын аһыйара улааппыт, ыксаабыт Өксүүнньэ «Оҕом сыысчаана, көмүһүм чыычааҕым» диэн мээнэ ботугуруу-ботугуруу дьиэтин ааныгар кэллэ. Кини санаатыгар оҕото ханна эрэ төннүбэттии мэлийдэ. Оҕом урут баччаҕа уруогун кэлэн үөрэтэ олорор буолара. Ону сүгүн олорбокко онно-манна соруйан муҥнуурум, мөҕөрүм. Өссө да элбэҕи ботугуруох харахта уута тахсыа быһыынан кини аанын аста. Модьоҕону ситэ атыллатыа бокуой биэрбэккэ хос иһиттэн үкчү кини кыыһын курдук үөрбүт чэгиэн саҥа «Ийээ!» диэтэ. Ийэтэ ах барда, хараҕын муҥунан көрдө уонна тоҕо эрэ сэниэтэ суох «Хайдах?» диэтэ. Кыыһа кэлэн ийэтин кууһа түстэ. «Хайа, оҕом Оҕокком баар, баар эбиккин дуу диэн быһаарыта суох үрүт үрдүгэр саҥарбахтаата. Эмискэ үөрүүттэн киэҥник мичээрдэн мичилийбитэ, хараҕын уута оҕуруо курдук сандаарбытынан аллараа куотан таҥнары субуруйда. Чахчы киниэнэ, кини кыыһа Кыысчаана, Таня, субу бэйэтинэн кэлин үөрэн-көтөн көрөн-истэн чаҕылыҥныы турар. Ол турдаҕына кыыһа «Ийээ, ханна сырыттыҥ, киһини күүттэрдиҥ даҕаны» диэтэ. Ийэ онуоха күүтэн эрэйдэммитин уонна куттаммытын өйдүү биэрдэ кыыһа буолан ону баара соруйан күлүк ымы куду өрө күүттэрдиҥ диэн төттөрү балыйса турдаҕа. Оҕо көр итинник, эмээхсин аны кыыһыран кыыһын мөҕөн киирэн барда. Бэйэҥ улдьаарын сүгүт сүтэн бараҥҥын аны төттөрү киһини балый. Бэйэҥ ханна бачча айылаах сүтэ сырыттыҥ, кырдьык даҕаны, диэтэ ийэ суон куолаһынан. Кыыс буруйа суоҕун дакаастаста, биэчэр буолтун кэпсээтэ, бириэмийэ ыллым диэтэ, эмээхсин ону эрэ истэн баран сымнаан, куолаһын амырыйан барда. Көр бу оҕоккобун, ол тугу биэрдилэр, чэ? «Сэрэй ийэ» диэтэ кыыһа. Өксүүнньэ тугу да сатаан сэрэйбэтэ, ол да буоллар кыыһын таҥаһын одууламахтаата, атын саҥа таҥаһы кэппитэ биллибэккэ дылы. Ити хара хаатыҥката урут бириэмийэҕэ кэлбитэ, ыраас сиидэ сырбааҕыта ол таһынан түһэриммит кыһыл хаалтыга бэйэтин киэннэрэ, чулкута эмиэ тобугун аннынан саба уурбут кыра абырах сиэгинэн уруккутунан сылдьар, Кыыһа тугу да ылан кээлтин өйө хоппото, онуоха эбии сибилигин аҕай өйө сынньыллан тахсан төбөтө убаҕас ымдаан курдук дьалкыҥнас буолбут. Өйдүүрүн да өйдүө суох, билэрин да билиэ суох. Остуол, кырабаат үрдүгэр туох эмэ боччумнаах ууруллубута көстүбэт. Ийэтэ сэрэйиэ суоҕун билэн кыыс сыттыгар сүүрэн тиийэн биир халыҥ кыһыл көмүс суруктаах кинигэни сулбу тардан таһаарда. «Бу баар! Пушкин кинигэтэ!» диэн баран кинигэтин ийэтигэр уунна. Ийэтэ онуоха өмүрэ сыста. «Айыых! Ханна суох кумааҕыны, хата мин хаатын кэҥин буоллаҕа дии санаабытым. Кыыс курус гынна, хааны сирэйигэр саба охсулунна, хараҕыттан уу ыгылынна, хамсыга да бокуойа суох буолла. Онтон кыыс кытара кыыһан тыыннаах күөх сибэккили тыргыллан тобуга ибир-ибир титирэстии-титирэстии улуу Пушкин өрө ууммутунан саҥата суох тураахтаата. Онтон көмөлөһүҥ диэбит курдук түннүк үөһэ өттүн дьиэ үрдүн көрбөхтөөтө, кинигэтин эрчимнээхтик бэйэтин диэки тардынан ылла. Ийэ сүрэҕэ амырах, тугу оҥорбутун өйдөөтө. Туох иһин оҕобун бачча хомоттум дии санаата. Оо, бэйэм даҕаны киһи бөҕөбүн, күтүр үөрэнэн хаалбычча диэн аны бэйэтин мөҕүннэ сананна. Таня, оргуй аҕай ыҥырда. Кыыс саҥарбата. Эмээхсин кыыһын бэйэтигэр сыһыара тардан ылла, сып-сымнаҕас баттаҕыттан имэрийдэ, сыллаата, уураата. Онтон букатын уоскутардыы кыыһа тутан турар кинигэтин ылан арыйбахтаата, ботугураата. Киһи оонньоон эппитин аайы кырдьыктаныма. Үчүгэй баҕайы кинигэ эбит. Суруга эҥинэ кыһыл көмүс, сырыы аайы сыаналааҕы биэриэхтэрэ дуо? Ким диэтиҥ аатын? Ээ, Иччэ. Таня уһун кыламаннарыгар быкпыт төп-төгүрүк таммах уулар кыысчаан бэйэтин курдук бэрт чэпчэкитик дөбөҥнүк сиргэ ойон хааллылар. Хомойууну үөрүү тута солбуйарын саҕа үчүгэй баар буолуо дуо? Кыыс кинигэтин кууспутунан остуолга дьэргэйэн кэлэн олорунан кэбистэ уонна күндү бэлэҕи хатарыйан улуу поэт портретын көрө олорон кини өйдөбүнньүгүн өйүттэн хат чоргуччу ааҕан күөдьүйэн кыһыл хаалтыстыын хаанныын-сиинниин тэтэрэн киирэн барбыта. 1938 сыл.